International Women's Day nerituko rigochengerwa ase engima chitariki isano na isato omotienyi o gatato kera omwaka, abwo ase abang'ina baria batigire amabaturo bakonyara gochengerwa ase ebikoro biria banyarire gokora biria bianyarire gosukia ense motu. Nigo nkomonyora omong'ina Magdalene Mwebi, St. Jude, kare ase egeticha kiaye, amo nabang'ina baria agosira goetera emeroberi abwate abwo ase gati yabo, abande nabatakanwa, Abande ne chintakana, na abande babwate emechando ao ao. Ase ase chinyeni, inche chikogera abana bane bakoenda esukuru, na omong'ina obeire gakondusia inse korwa omogaka asirete, ndoche buna abana bane barorokanire abanto, na kende nkere agonkonya goetera ase enyomba, onkonyire, ndoche narorokanire buna mwanyabanto. Igo iga abakori egasi abange noo tokorwa chibesa ekere twakanwa, nachete igaa town nabwate egasi nonye ngacha nga ngacha iga bwa omong'ina St Jude. Nkarigia egasi ororo nkanyora, na ngokora narusia ororo narageria abana. Inche iga iga nachete, oyo mama, nomosike omwabo mama ominto, mama ominto asirete, nere ogonsomeria abana, nere okobandendera mbwate abana bane, nere okobansomeria, abande ababegete chiboarding school, abande ne chiprimary. Mono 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 nateemire gokonya abasubati gochaka ebiasara, nateemire gokonya abasubati kobarika emeremo, banyore chibese baakanere abana babo chischool fees, nateemire gokonya abasubati aba bare ababuraka kobarigeria abana chigasi, nakonyire gokonya abana chintakana. Nonya igo, nigo St. Jude akobasaba abasubati banyare kobeka omokia ase obogima, na gwesoyia ase obonchoreria koegerera amagenderero ase ebinyoro. Naganeirie abasubati rituko eri ri'ogochengerwa ri'abasubati ense engima, nabaganeirie omogoko, na omorembe, naende tiga gokaransa nyomba. Abasubati soa ebiasara, naki oroche abasubati aba buna bare iga iga mogondo, abasubati aba iga bagokora egasi enkong'u, egere banyore ebesa bachie goakanera abana babo chischool fees. Narenge komanya maroro ki Magdalene mwebi abwate igoro y'abasubati amo na baria agosiira. Ee, ntagete ndore ng'a abasubati aba nkwenyorera bare ebitoki baire abana abwo chisukuru. Nonya ense engima kegendererete gochengera rituko ri'abasubati, International Women's Day, egento ekenene abasubati gotwara omoki, gwetoma erio koreta amaonchoreria ase ebinyoro na gokora emechando eria babwate na goikeria amagania aria babwate. Buna Ndizi TV nigo togoteba Happy International Women's Day. Ginkoripotera egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven. Mwanche omorigereria oyio gakorokwa omosubati Magdalene Mwebi omanyekete buna St Jude oyo onyara gakonyara gotebia abasubati banyare gwesoanania ase ensemo y'oboonchoreria ase eganga y'okonyara gwekinia ekero keria bare gochengera rituko riokobainyora abasubati bonsi ense engima.